Тӑван радио ӗҫченӗсем ҫӗнтерӳҫӗ йышӗнче. Атӑлҫи тӑрӑхӗсем валли ирттернӗ радиоӑмӑртура Анжелика Ивановӑн «Аслӑ та хӑватлӑ» кӑларӑмӗ мала тухнӑ. Ятӗнченех паллӑ, радиокӑларӑмри калаҫу аслӑ та хӑватлӑ вырӑс чӗлхи пирки пырать. Унта сӑмахсен пӗлтерӗшӗ, чӗлхен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑмлӑхӗ ҫинчен ӑнлантараҫҫӗ. Эрнесерен тухса тӑракан кӑларӑма Самарӑри тӳресем пысӑк хак панӑ. Халӗ ҫӗнтерӳҫӗсен Мускавра йӗркелекен тапхӑр витӗр тухма тивет.